Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Kajeno re ithuta ka leloko. A le ikemiseditse bana? Jwale lelapeng lena, ho na le ntate, mme, kgaitsedi le abuti. Jwale ha re ithute mantswe ana ka Senyesemane. Lentswe ntate ke eng ka Senyesemane? Father. O lokile, ke father. Jwale lentswe mme ke eng ka Senyesemane? Mother. Le nnepile ke mother. Ebe o tseba lentswe kgaitsedi ka Senyesemane? Sister. Ka nnete ke sister. Lentswe abuti le bolela eng ka Senyesemane? Brother. Le nnepile ke brother. Jwale lelapa lena hape le na le katse. Lentswe lena katse ke eng ka Senyesemane? Cat. Ka nnete ke cat. Hape lapeng lena ho na le ntja. Lentswe ntja ke eng ka Senyesemane? Dog. Ka nnete ke dog. Jwale re na le father, mother, brother, sister, dog le cat. Jwale o ka sebedisa mantswe ana dipolelong. Sala hantle abuti, re tla bonana hape. Bye.